Аџьынџьтәылатә еибашьра ду сара хаҭала сахаануп, ибзианы исгәалашәоит. Аибашьра ианалагаз, усҟан схәыҷын, ҳәарас иаҭахузеи, ԥшьышықәса ракәын исхыҵуаз, аха исгәалашәоит, саб иашьа дшынаскьаргоз аибашьра дцон. Уи Гәыԥ ақыҭан комиссарс аус иуан, аҽы дақәтәан, бџьарла деиқәных, данынаскьаргоз, аҩны аҭаацәа рымацара ракәӡамызт, агәылацәа, азлацәа еизаны, дныҳәа-дныԥхьаны, икәшаны, абас амҩа дықәырҵеит, дцеит еибашьра, деибашьуан, хышықәса рҟынӡа асалам шәҟәқәа ааиҭиуан, иԥсы шҭаз аадыруан, аха ашьҭахь, ҳәарас иаҭахузеи, џьара дҭахеит, дыӡит, аха ихабар ҳаздырӡом. Абри Курсктәи адуга 43 шықәса рзы ҳар асовет ар рыбџьар ажәыларахь ианиасыз, Курсктәи адуга ҳәа изышьҭоу убраҟа деибашьуан, убри нахыс ишәҟәы ҳауӡомызт. Аха уи идагьы ҳара ҳаҩнаҭа иалахәыз саншьцәа ҩыџьа аибашьра ицеит. Урҭ нас Ҟәрасқәуаан, руаӡәк аиҳабы Артиом ҳәа дыҟан, еибашьуан Крымтәи адгьылбжьахабжа аҟны, амшын аҟны. Абри иара дзықәтәаз аӷба анемеццәа иҵаадырҟәрылеит. Аӷба аҟны иҭаз аибашьцәа 60-ҩык иреиҳан. Убырҭ рахьынтәи хҩык роуп еиқәхаз, егьырҭ зегьы аӡы иагеит. Иара жәаантә дхәын. Ахәрақәа шимазгьы, зегь дара роуп, хә-километрк рҟынӡа ихаран, аԥшаҳәа аганахь аҟынтәи хара игылан аӷба иҵаадырҟәрылаз. Убрантәи дӡысаны, еиқәхаз, хҩык еиқәхаз иара дрылан. Иашьеиҵбы Украина деибашьуан, ашьҭахь ажәыларахь ианиас Румыниа атерриториа аҟны, Болгариа атерриториа аҟны, аха иаҳараӡакгьы Иугославиа атерриториа аҟны деибашьуан. Аибашьра қәҿиарала далгеит. Аполковник ҳәа ахьӡ, афицер ахьӡ иман далҵит иара аибашьра аҟны. Абри дхынҳәны данаа, ахыхьчаратә министрра аҟны апрокуратура аинралтә аштаб хада аҟны апрокуратура иҟаз убраҟа усзуҩыс ҳәа днаргеит ҩаԥхьа. Абри Иугославиеи асовет ҳәынҭқарреи рацәак агәра бамгара рыбжьалеит. Иосиф Броз Титои Сталини рыбжьалеит. Убри агәрамгара ирыбжьаз ахцәажәара, убра ицәырҵуаз азҵаарақәа рыӡбара азыҳәан асовет делегациа Иугославиа Белград идәықәҵан Иосиф Броз Тито иҟны. Абри аделегациа далахәын Давид Ҟәрасқәа. Ианхынҳәы абри аделегациа Сталин идикылеит. Аделегациа қәҿиарала шәхынҳәит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа реиҳәеит Иосиф Сталин. Абри иахцәажәо, ахәшьара ақәҵаны, ахәшьара бзиа ақәҵаны данахцәажәоз, аҵыхәтәаны ианалгоз, Сталин дыҵааит, абра шәара дшәылоуп шәделегациа аҟны Ҟәрасқәа ҳәа, дарбан роу узусҭада Ҟәрасқәа ҳәа абра иҟоу ҳәа дыҵааит Сталин. Сара соуп, иҳәеит иара, полковникын, сара соуп ҳәа дгылан, аҭак ҟаиҵеит. Уара уақырҭуоума ҳәа диазҵааит. Иара мап иҳәеит. Нас узусҭада иҳәан, саԥсыуоуп иҳәеит. Саԥсыуоуп аниҳәа, Сталин ус иҳәеит, аԥсуаа ибзиан дрыхцәажәеит, иҳаракны аибашьраҟны рхы шаадырԥшыз, нас даахьаҳәын, аус ахьиуаз истол аҟны, икабинет аҟноуп абри ацәажәара ахьыҟаз, истол аҟны днеин, акәалаԥқәа иамаз даахан, иҭигеит акы. Иҭиган абри, сара сҟынтәи ҳамҭас иумазар сҭахуп ҳәа, абри аҭаҭыныжәга атрубка. Абри ҳамҭас ииҭеит. Аибашьра ианалга, еибганы ианыҟала, еишьҭан. Абарҭ еибгазар иабаҟоу ҳәа. Аиҳабы дҭахеит ҳәагьы агәаанагара ыҟан. Аиҳабы агоспиталь аҟны дышьҭан, жәаантә дхәын. Агоспиталь аҟны дышьҭан аибашьра ианалга. Азин анирҭ аныҟәара, иара даҳәеит, Москваҟа сдәықәшәҵа, агоспиталь ахьы ичымазара ахәшәтәра анагӡара азыҳәан Москваҟа дыршьҭит. Данырышьҭ Москва, уа дахьнеиз, иашьа еиликааит Москваҟа дшынарышьҭыз. Абри данҭыҵ, иарҳәеит иара, Артиом иашьеиҳаб иарҳәеит, министрра, ахыхьчаратә министр аҟны иуԥхьоит ҳәа иарҳәеит. Иаргьы дофицерымзи, ианиарҳәа, иара издырӡомызт иԥхьаз. Хаҭала дзырҭахыз издырӡомызт. Иара изыҳәаны иаалырҟьан усҟан хҭысуп, абри ахыхьчаратә министр аҟны даннеи, иашьеиҵб уа дгылан дизыԥшын.